Kalau sempat indak batalu, kopi se maleh malatakan di ateh meja ko mah. Ah, kecek lah. Ko lah adonyo di rumah, Pak. Mangang se bantuak rumahnyo. Kosong. Era! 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 Oi, Wo. Onde, Wo. Iyo ka mancari Wo, yo, ka rumah Wo ko mah. Akhirnyo Wo tibo sakali. Banyak ko, yo? Itik. Itik. Alhamdulillah lah, yo, talua. Itik batalua gadang ati, nak? Iyolah. Kau nak talua, itik masuak. Nak talua? Samo utak Wo. Oi, Wo. Ha. Ado kabarnyo Wo, yo. Ado undangan, ado apo, acara stunting. Undangannyo di hotel acara Wo. Makan siang Wo kanyang. Snack diagiah. Tapi kalau transportasi mungkin indak mungkin tu. Eh, makan siang, snack. Di rumah ambo ka makan siangnyo. Panek-panek ndak dapek transpor. Ndak pai ndak anti lah, mau stunting, mau tungging. Ndak ka pai doh. Wo kader. Wo manarimo honor sakali, yo, 3 bulan. Eh, nak baranti se lah Wo kader lain, Wo cari kader yang lain, banyak lai salain dari Wo. Wo yo pitih masuak se bana Wo yo. Tapi kecek Era acaranyo di hotel. Di hotel tu indak minyak, jalan kaki ambo ka hotel tu. Indak ado transportasi doh. Sudahlah kini, acara posyandu, ambo japuik urang, ambo data urang, honor saketeknyo lah. Ndak ado, ndak ado pecak-pecak lah, ndak paralu dek ambo jadi kader tu doh. Ndak sasuai, ndak sasuai. Kecek pamarintah Era tu. Tolong gadang honor kami, Tek, yo. Ah, kecek Wo. Pamarintah lo kecek Wo. Wo ko warga Indonesia ko mah, Wo? Mak warga Belando, Wo? Indak, iyo, nak, iyo, Wo ndak warga Belando tu. Tapi Wo mangikuti aturan pamarintah, kalau indak, ndak usah Wo jadi kader. Kalau ambo mangikuti tu sasuai hak dan kewajiban. Iko hak ambo ndak ado ambo tarimo doh. Ah, kecek Wo. Indak manarimo honor. Nan Wo tarimo sakali 3 bulan 120 tu nak pitih dek Wo tu. Apo kecek kau? Pitih 120 tu bangga-banggaan. 120 ribu. Untuak mandata sajo ndak cukuik doh. Untuak mambali minyak Honda ndak cukuik doh. Tuka se minyak Honda ambo tu jo aia lah. Lah gadang lo ati tadi nyo pagi, pitih masuak. Kiro pitih kalua. Pokok inti ndak pai doh. Ndak pai titik. Lai ka manangih ka langik katujuah, manjak pai, ndak pai. Tuka, tuka, kader, pecat, pecat. Ndak paralu ka dikader-kaderan doh. Hei, bini Malintang ko iyolah pitih se utak e. Ndak tahu se awak se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalam rangka menyukseskan APSI, untuk itu kita akan membentuk tim, yaitu bermacam perlombaan yang akan diadakan pemerintah Kota Padang seperti landang, membuat teh talua, dan mungkin pawai untuk tingkat kecamatan. Pak Lurah, kalau untuk mancari koordinator ko, bandaro urang nan paliang pas, Pak Lurah. Kalau pandapek ambo, Pak, mungkin sajujurnyo setuju, Pak. Malintang nan rancaknyo nampak. Cocok, Pak Lurah. Cocok. Masuk. Kalau sabananyo ambo setuju sajo, Pak Lurah. Kalau ambo ditunjuk jadi koordinator dek warga ko. Tapi saketek kan ambo ka ambo sajo, Pak Lurah. Kini ndak ado carito lai, Pak Lurah. Kini tetap Malintang jadi koordinator. Lai setuju sajo, ah? Yo. Jadi kita sepakat semuanya. Itulah kok Malintang se nanti sabanta jadi ketua. Kalau lah rapek, keputusan rapek awak tu, keputusan rapek tu lah, keputusan rapek itu dijalanan. Ada ngaji. Janlah rubah, rumah sudah ka tampek babuni, ndak buliah model tu. Ndak buliah. Ketua. Ketua. Manga. Iko. Iko duduak bana. Siko duduak. Duduak tangah tu, panah. Ribuik ka ribuik. Anda ka ribuik ka tampan. Keputusan rapek lah ado di dalam. Di lua bacarito jo itu lai. Ambo tadi yo diundang, tapi dek sibuk, ndak bisa. Sia jadi koordinator? Malintang. Malintang. Ndak masuak aka. Yo, tampan dek bagalakan lo, kayak bagalakan. Cimeeh. Cimeeh namo itu. Ndak, kalau Malintang jadi koordinator, aden salut dek Malintang tu, inyo pekerja masyarakat. Iyo, iyo. Cuma, nan den pikian, kiro-kiro a nan tajadi beko di urang rumah, eh. Iyo, iyo, iyo. Nyo betul, Mampan. Kalau lah keputusan awak rapek basamo tentang urang rumah tu ndak urusan awak tu lo. Tu urusan Malintang. Iyo. Pak RW mangecek-mangecek, se ndak tahu baa kondisi e doh. Iyo. Lai jaleh, urang rumah Malintang tu, kalau apo pun kegiatan uda, ya, kalau ndak ado pitih masuak, inyo ndak bisa manarimo doh. Iyo, iyo, betul. Ah, itu Tampan ndak dapek, ndak diundang, ndak hadir. Ya. Akhirnyo mangecek Tampan di lua model iko. Ya. Ado ndak mangecek dah. Kalau memang iyolah Malintang jadi koordinator, Untuk lomba-lomba dikirim ka APEXI Kota Padang ko, lomba marandang, lomba ambiak teh talu, lomba untuk pawai budaya dari kelurahan awak, karena Malintang, wak dukung se basamo-samo. Ah, itu nan paralu. Ah, ndak paralu. Mangalo Malintang didukung? Ndak pernah Malintang. Ini aja dukung, ah. Ndak ka Malintang didukung, Malintang ko. Oh, karajo basamo Malintang ko didukung. Indak, nan sabana manga Malintang se taruih jadi koordinator. Iyo, kan banyak yang lain. Kan lain. Ko Mandaro bisa, yo? Mandaro bisa, yo. Iyo, Mandaro, bagus lah bapiliah Mandaro ko tadi, baa ndak bacalonan. Sabanta lo. Bandaro jadi koordinator. Ya. Ui, ya. Tambah parah ko mah Mandaro. Yakin den. Yakin jadi. Yakin den. Indak salasai karajo kecek lah doh. Tambah parah. Deh, ambo mancari Uda. Di manga ambo tadi? Ambo mancari Uda, dari tadi ambo taputa, kiro Uda ndak ado rumah. Tanyo ka anak, kama ayah ang? Tantu doh. Tanyo ka iko, kama ayah ang? Ndak tantu doh. Ndak tantu, ndak baranti se ayah lai, kecek ambo. Kiro kalua ka lurah, manga lurah ka lurah. Dari pagi, dari patang, indak siang, indak malam. Kantua lurah aja, lurah Bukik Batu tu rancak karajo lai. Di kalua batu dari lurah, ndak lurah iko doh. Lah jaleh dek kau. Namo kecek kau, masa sosial mu tinggi. Urang tu sapakat manunjuak ambo koordinator. Apo lai acara kini ko? Acara APEXI kini ko? Nah, tantu acara APEXI tu dek kau. Koordinator, konveksi. APEXI, APEXI. Ah, sumbarang namo, kok APEXI, kok konveksi, kok situasi, kok kondisi, tu ndak usah namo doh. Nan penting di ambo kini ko, Uda maurus karajo nan indak karajo Uda. Nan karajo Uda tau Uda ndak? Tu durian banyak jatuah. Lah nyo ambiak dek Bandaro. Parak Bandaro di sabalah parak awak. Ndak ado durian, tiok mancaliak durian tu lah kosong. Durian Bandaro songgok tagak. Ah, itu Uda. Ndak tantu jo labo, rugi se nan tantu. Urang lah tantu jo labo awak. Urang marugian awaknyo dah, nan ka labo awak ndak ado tu dah. Urang kok dapek mah dah, bansaik wak urang sanang. Kayo wak urang sanang. Ah, gitu ah. Jadi, SMS tau dah SMS. Susah mancaliak urang sanang, sanang. Eh, dah. Ambo kok dah, kok dah kecek ambo kini ko ah. Ambo kok lunak ambo dah dapek disudu. Kok kareh ambo dah tatakiak dah. Beko tibo nan kareh dah, asai. Alah, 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 muncuang kau lah dah. Lah mangalambai sajo bibi taba kau mah. Ka mangecek sajo muncuang kau tu. Iko lah jaleh ko ah. Iko acara kini ko ambo nyo tunjuak dek lurah tu nah, untuak koordinator. Ah, urang ka mambuek lomba, lomba mambuek teh talua. Ah, lomba marandang. Eh, hei, ya dah. Lomba marandang, lomba teh talua. Manga ndak ambo tunjuak koordinator? Jadi ambo santiang marandang, santiang buek talua. Manga buek talua, buek teh talua tapai, jus oren. Kecek, kecek kau. Iyolah, dek ambo pandai, manga ndak ambo koordinator, dek lurah tu. Urang ndak picayo ka kau tu. Eh, kalau ndak picayo ka ambo. Yo, kapandaian kau ndak nampak doh. Pandai ambo ndak nampak doh, ah. Masa bisa koordinator. Koordinator sajo ndak buek teh talua doh. Ndak. Ah, itu kecek ambo, kecek ka lurah tu. Oh, caro buek teh talua, Pak, bini ambo pandai. Promosian bini awak, ndak dikalakangan bini awak doh. Ah, percuma ambo laki ambo deko mah. Ayolah, sabana pandai kau buek teh talua. Ah, buliah malaporan ka lurah. Kok iyo kecek lurah tu, beko kau tolongan ambo ah. Mambuek, mancari urang eh. Mambuek teh talua iko marintih jalan ka sarugo tu konyo. Pitih ndak ado doh ah. Eh, mambuek teh talua, indak bapitih doh. Itu ilmu nan ka diagiah doh dah. Sadangkan ka WC se mambayia. Masa caro mambuek teh talua indak bapitih? Rancak lah ambo manjua talua 12 ribu saporsi. Ayo dah, kok ndak bapitih. Ah, kini seperti dah lah. Kok ka murus lurah udah, kok murus camat udah, murus wali kota, murus gubernur sekalian. Aduh, salah ambo doh. Nan jaleh ndak ado pitih, ambo ka mangumpua durian jo Bandaro, asai lo. Apa, apa, apa? Galak se den. Aden satiok mancaliak Malintang galak se den. Padahal Malintang indak lawak bagai doh. Tapi den galak se. Apo nan tampan galakan caliak? Manuang Malintang tu ah. Sabanyak iko urang ado di dunia ko, banuang Malintang tu beda dari nan lain. Sabana tampan tanyo lu. Ah, sababnyo Malintang bamanuang. Hah? Itu masalah. Harus den tanyo. Manga harus galak tampan mancaliak ambo? Oh, iya. Ndak harus galak tampan mancaliak ambo tu. Jaleh kawan. Kalau kawan bamanuang tanyo. Ah, sababnyo manuang. Ado ko kusuik indak salasai, ado ko karuah indak janiah. Ha. Kalau Malintang ka Indaruang, ah, jan lupo Malintang belok kiri. Oi, Malintang nan sadang mamanuang, gerangan apo nan tajadi? Ah, itu tepek, eh. Ah. Iyo, iyo, iyo. Nah, masalah nan ka ambo caritoan ka tampan ko, ah. Nah, kini urang sadang gencar-gencarnyo Apeksi Nasional. Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia. Apeksi. Yo. Tahu den tu. Ah, itu. Au buang dah Malintang. Nah, hubungan jo ambo, kecek Pak Lurah ko nan cadiak bana ko lah ambo. Baa ko lah ambo. Selalu ambo nyo tunjuak koordinator. Ah, iko ngah. Padahal ambo raso banyak kaniang-kaniang nan lain baguno dek nan lain. Apa kok kaniang ambo ko nan katuju nak atau kaniang lain ko ndak baguno dek Ah, itu ah. Ndak baguno kaniang lain mungkin. Sebab tu ndak koordinator dipiliah dek lurah tu doh. Malintang itu dulu dipiliah, ya. Kan iko ah. Jadi seolah-olah kini baban Asosiasi Pemerintah Kota se-Indonesia ko ah. Baban ambo. Oi, Malintang. Harusnyo Malintang tu bersyukur dari sekian warga di kelurahan awak ko, Malintang dipicayo. Kan hebat Malintang tu. Sabab untuk manjadi koordinator, mangirim tim untuk lomba marandang, lomba ambiak teh talu, lomba pawai budaya, itu kan harus orang-orang pilihan. Dan manuruik ambo, Malintang udah pas, lah bapangalaman bamasyarakat. Apo yang masalah lai? Ambo mandukung. Batua kecek Tampan tu, batua tu mah. Tampan, batua ambo ditunjuak dek Pak Lurah. Kini kecek Tampan ambo kan raso bisa maurusi itu kan baitu. Ya. Nah, cubo Tampan pikir lo sabaliknyo, sabanyak itu anggota warga ka ambo cari ya. Teh talua. Lomba marandang. Kini to the point. Lomba malamang. To the point se lah. Malintang dilarang dek urang rumah atau baa? Ndak ado ambo nyo larang dek urang rumah doh. Kalau indak ado nan ka diabuih tu, yo berang urang rumah. Soal e, kapatang ambo dapek kaba lo, ah. Urang rumah Malintang ko disuruh untuk mengikuti diskusi stunting di kota tu kan. Ndak amuah doh, karano transpor ndak ado. Kini ko laki e disuruh mengurus masyarakat. Ndak ado lai pitih e. Mungkin itu lai tagah e. Yakin ambo. Jujur se lah, urang rumah Malintang managah. Iyo, nyo tagah e, tapi kalau lai ado nan ka ditanak, indak talok nyo tagah doh. Oi, Malintang. Urang rumah Malintang tu, kalau manuruik pandapek den, nah, inyo ndak talok dirukiah itu doh. Parangai itu, ah, indak talok dirukiah doh. Iyo, kalau dek ambo, kalau baso lamo e dibina, nah. Indak, inyo dirukiah ndak talok doh. Inyo hanyo talok dirupiah. Oh, itu. Oh, dek rupiah ndak talok. Taloknyo dek rupiah. Di rupiah. Ah, itu. Ado nan dukung Malintang, den dukung. Iyo lah, ka batua-batua Tampan dukung ambo ko. Den dukung Malintang. Mungkin den mandukuang urang rumah Malintang. Iyo, ndak mungkin. Tu kan Malintang den dukung. Ah, ndak basalah Tampan ambo kalau urang rumah ambo didukung. Semangat, semangat. Ah, semangat.